Governadór BEI Timor-Leste, Empreza Públiku BTLEP, Munisípiu Viqueque, Marito da Costa informa, empreza Timorindo Unip LDA kontinua fali ona projetu dada bee moos ba abitante iha postu administrativu Lacluta, Munisípiu Viqueque, ne'ebé abandona kuaze tinan ida. Kompañia Timorindo ninian ne'ebé la'o iha tinan kotuk ba 2023, depois de para tiha tinan naruk, no kompañia nafatin iha esperansa atu kontinua, ne'e oras ne'e daudaun iha ona faze instalasaun ba iha kanu distribuisaun ne'ebé maka la'o iha postu laran, hahú husi diámetru kanu ne'ebé boot husi 90, 75, 63, ne'ebé oras ne'e iha hela eskavadór ida maka halo, ke'e hela be jalur be pipa ninian, atu nune'e sira bele instala, i oras daudaun instalasaun la'o hela, i ninia progresu besik ona 25%, i tanba instalasaun kuaze, ami orienta hela para atu servisu ne'e kontinua la'o, labele para tanba ita-nia komunidade presiza bee. I klaru ke obra ne'e paradu kleur, maibé tanba kompañia iha nafatin hanoin hakarak atu ajuda ita-nia komunidade, i ami kada semana ami-nia pesoál tékniku sira akompaña, hodi haree direta lala'ok konstrusaun iha terrenu, atu nune'e kompañia labele tan husik hela obra ida-ne'e hanesan tempu liubá, ita hotu hatene katak ne'e para kleur tiha, mas oras ne'e daudaun ami tau matan hela para atu ninia finalidade ne'e tenke akontese iha tinan ida-ne'e. Ita foin hahú iha Marsu nia laran. Marsu nia laran. Hahú halo mobilisasi materiál husi Dili mai terrenu, kada loron iha kamioneta rua mak halo mobilisasi materiál ne'e to'o agora mós sei la'o hela. Materiál seidauk to'o hotu, tanba ne'e pakote, hahú kedas husi tanker gaina ar ninian, mai to'o transmisaun, distribuisaun, i inklui ona pakete metru kontadór ba uma-kain 693, ne'ebé maka orsida sei hamutuk pakote ida. Katak wainhira projetu ne'e ninia finalidade ou ninia finishing ne'e, ita kontinua kedas la'o sosializasaun ba tarifas ninian atu nune'e. Daudaun ne'e nia informa obra hirak ne'e paradu bainhira progresu obra ne'e foin atinje 13%, maibé oras ne'e kontinua ona iha fulan Marsu. Nune'e progresu obra fíziku ne'e atinje ona 25%. Projetu melloramentu sistema bee moos ba postu administrativu Lacluta husi foho Bibileo ho distánsia kilómetru 4.5, ho kustu orsamentu hamutuk dolar 582.100. Projetu referidu fó benefísiu ba abitante Lacluta ne'ebé hela iha postu Lacluta Vila, área suku Dilor, ho totál populasaun hamutuk 4158 ka uma-kain 693.